Dini ni match belai ke naithotok dini Maicheng versus Maikam ni bodol bai Maicheng ni bodol dini thanglai tongo football belai ke sini kami ke natural hayake ba tongkhor kaham bufang wafang kuai tai kwbangma bufang rok tongo aboni tola ke kheto wano stadium rok kwrwi mat rok kwrwi haini bagwi kheto rogon thanglaijago kisa misa sari rogo hwnkhe haini bagwi borok tini thanglai laika rok no walai ke je kwrwi kaham kwrwng khe tabsa jora khela cholai tongo haini bagwi nai tongnai takuk tai bufuk songno obai kene norok bahaino kami rogo kisa misa thangmaja rok thai rok hayake ba jaga rok tongka ke norok bahaino thangwi mano o hai rok thangka ke sini saisto hayake ba sini bepak hamo tamon jora rogo chung nugui tongo phaine cherei rok no game by busy o hai rok kisa misa thangka ke sini sak rok hamnai tai chung kaham kwrwng khe tongwi mannai nugui mankha norok borok bahai ke thang football ulo ke chung football rok no kamajaknai football kamajakya chung kamajaknai football koijona ke thang rok ni chung je kono jaga rogo sungka ke chung sai rok mai ongnai haini bagwi kisa misa thangtai rok jaga rok tongkha ke thangnani bagwi chatok dini ang kha khlaiyo tei saojak sini atang Maikam haini hai phaipikha an blogo botini bahaino football thangjak lengjak boni sudrok nukhana nok taisinga bumani kikrima rok ball phate tei ke boihor Tama sungko dana nai kong penalty da nung tama bigi hablaya da bigi de tong tama goli de tong na bigi tong na makai tong nai boro ronjak moro lati tong na ang ngasu tong kaya tuan cuman tuh aida jakmoro tas bai tring ta do sebaya jak tiga tongan aida aide no goisi bai kiri khana na belai nai tokke bol bui horka ani channel obongke blog personal blog short film amai kwbangma channel tei ango channel snamani si norok waisa ke nungnai blog rok nungnai waisa ke nungnai short film no kwbang nungnai ani o channel o ke thangmung rok bahaino phunuknai traditional thangmung rok no bahaino nang rok no phunukna bagwi chatiyogwi tongo chini ageni thangmung chamung rok no kanmung chumung rok bahaino phunukna bagwi chatiyogwi tongo जों अबति रखे थंगमु रok nukha ke belai ke khapang sarangui phaio जों tabukni jora rogo obai ke nungnani belai kheno tugui tongkha tamo ke जों kami amchai rogo drugs bai kubuljak chini youth rok hayaka ba chini cherai rok no nugui tongo obai rok thangmung rok para amchai rogo thangmung bai kuburi tongkha ke drugs rok hayake ba tablet chama rok kwbangma phekmung manui rok bai kate mana hnai ang asa khaio ani blog no nai tongnai rok no belai ke pai phlaya hambai norok full naidi sabo pai ke sabo pai norok nugui manai asung na hambai atang Maikam tab kha goli tongo atang tab nau koi gol dakha 2 gol dakha na apa toto tab 2 gol dajak ta na 2-0 Maicheng team ro pai haisile non team no kerak na no nugui na dai me na bot thangra thang chini bwskang Maicheng na mangkha bo thung tana bo haino belai kheno khatung khajani bisingti thung tana bo
nije sakbai thang thungui tongo ege जों bono interview rok kaisa kani nai nayano nini dol bai Maikham yada bana tini team Maikham versus Maiseng. Maiseng ka tabo sba gol macha kogi tongkha Tabo joratui to sing 3 gol masajak. Half time rong yako. Asa khlai sini tabo khela promo phai tongo. 3 gol kun beparia 3 minute dun chung dana ne asa phai tongo. keo konna rong nugui mankhana Maikham bo bigi tongo Maikham ni party hayake Maikham ni bodol rong no tabo 3 gol dajak Maiseng ni dol rong no mese ni tongo apatoto ka nang nai tongnai lukurong la tamo ko kacharam so thung kereng rong no tai kabang ma bhai chini hasti rogo thung kereng rok tongo ba film star ba cricketer ba kabang ma etc Amon jotono no tabo to jotono football khelani jora. Haine bagai joto sara Tripurani ongoi angko grinam so haine sung game ro thungyawi tongoi sung khela dula khlai angka sung belaina hamnai sini belaina baigo hamya sung madra kuri haine bagai sung khetorong ma thunglai jao madra tongka sung tai kahamka dress raw chumjaka sung thungmi mangkaman haine bagai sung tini wati phaijak tei ka jajak kheto sung kosto ka thung tong hambai sung thank you